Shalom. Horas ma dia kadamang dainang dohot yanak kota naposobulong songoni dohot kadamang dainang na mengikuti live streaming di Bagas Nabi. Huriani Tuhatta. At dorang sota mulai acara parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Tapahibul marohatta martang yang nahohom mahita satokin di inganat tabi. Amin. Jauh-jauh tu persaoran dohot di bata. Kuria nahinahulongan ni Tuhan Yesus. Namar pungu dohita sadarion. Marningot Yesus na tumaon na bernit humapopita di hau pinar silangi. Maol domate halak makokop partigor. Adong do diba nabarani mate makokop naulibasa. Alay holan Jesus do naradi mate sumeahon hosana humopopita akka pardosa. Alanii tauka bema rohata romahita tu ibana natarsilangi. Asa margugo hita mangihutton ibana mariddi mahita. Tongodo akasahita diusung ibana, jala akka perdangolata di porsan, alay anggoro hatta madok, dibatado mamicang, mamukul dohot pasipal ibana. Asa tung takas do Jesus Kristus sibuan haluaon saliling na dihita at tong tapuji matuhatta mariddi mahita. Dibunuh musuh
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Situani malim si songonido tama dihita, nabadia naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka pardosa, naung gabi tumibo sian akka banua gijang. Nasopola ganu pare songon situani malimi, mabuan jumolo pilihan taringot tu akka dosana sa diri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di namamilihod diri na ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ali amanami jala di bata nami, para si roha na sumurung doho di sudi jolma manisia, nung nga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon doho siya ni bagi, pola mate tersilang, asa malua hami siyan gonggoman ni sibolis, say parohay mahami makmikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite siyani dihasisani dosa dohot haluaon nasian hamatean padua halihon. Asa dapot hami hanguluan saling liling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni Roham. Amin. Tangihon hamuma pati ni debata, imana tersurat di Filipi bidu 2 ayat 12 songonomma didok disi. Ope hamu nahina holongan songototong ni pangoloyo munas nasailaon, unak kolan jupa diau hamu, lam songonima dina padau-dau au, mardongan biar doho lomos ni roha, ulahon hamuma haluau muna. Ido sahatna atong rak mangidugugo mahita tu Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon na hubar tu patikmi. Amen. Sai
be marohatta manopoti dosatta diadupan ni dibata. Na jongjong do hita nuaing diadupan ni tuhatta. Taingo ma si taonon ni Jesus disilangi. Huhut tarimangi akahahurangan dohot salpuni rohatta. Rodi sudi ulaota nasohobar tuhatana. Tapatidik ma sude diadupanna. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus itu ani malim na bulon. Namati di hau pinarsilang alani dosa nami. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Aka nahula hami marhite pangalosyon nami di patikmu. Natama si tutuho na uhum do hami alani dosa nami alay na tarsosol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ali di bata nami. Pardinggan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama sude dosa nami. Jala suru matod di parbadia turoha nami be. Asa tarbain hami manguloy ho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabisahat hami tu hanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di bata taringot tu hasisan ni dosata. Aidang adong ibar ni saluhu do pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni di bata. Alay akan nagabi pitor binahin ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Inorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni di bata bahin habangsa para sian. Marhite-hite haporseaon di mudarna, hasanga pema di dibata na dikicang. Amin. Hatani di bata turpuk diari perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion.
Imana tersurat di Pesalmen Biddu 22, Mamuka sian ayat 10 walu sahat rodi ayat 25, tajahama margati soring. Habilangan audo sude holi-holiku, martila bedo yang go nasida mida au. Alai say unang maddaw-daw yang goho ali Jehovah parsigat tungaku, hapogani ma mangurupi au. Say palua maaw siyan baba ni babiat, jala alu siyaw maradupon taduk ni akka horbo jalang. Puji majahuba hamu ali akka na makabiari ibana, sude pinopar ni si Jakob pasangapon ibana, jala sude pinopar ni Israel makormat ibana. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hatani di bata jala na peopsa. Amin. Tahatidakom maha porseaw tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugun na suatu dosan, natmo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ng debata jahuba na sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di porbadia, adorang suabubuan, ido tuhatta, na tumahon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajalo iba na dihaw pinarsilang, na tuat tubanwa torudong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laudul tisyamun debata jahuba, amanai pargugo na suhatu dosani, di simay bana pay mamulak su tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mati. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yalak Kristen akan na badia, do dia sani dosa, do dia tai na madok, mulak manguluso daging yalak naung mate, do dia nguluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul na parjulo,
Parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Sadarion Jumat 7 April 2020, pesta parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung. Ibadah masuk songon nasomal jam 6, jam 8.30, jam 11, dohot jam 10.05, jam 10.08 wib. Disudi ibadah dung sipul jamita diuduti ulaun nahohom dohot ulaun nabadia. Napaduahon pertandingan futsal persahabatan remaja HKBP Sutoyo. Hari Sabtu tanggal 8 April 2020, remaja HKBP Resort Sutoyo naing patupahon pertandingan futsal persahabatan dohot remaja HKBP Resort Jatinegara maringanan di gudang futsal Kalimalang, Jakarta Timur, didampingi amang pendeta AF Raja Gukuk SSC M.Hum. Napatuluhon, parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Hari Minggu tanggal 4 April 2020, ibadah buha-buha ijuk dohot ibadah jam 6 pagi digabung jadi masuk jam 5 pagi. Di ibadah buah-buah ijuk jam 5 tongdo pasahatota pilihan songon nasomal. Minggu tanggal 4 April 2020, ibadah jam 8.30, jam 11, jam 10.05 doho jam 10.08 wib mardalan songon nasomal. Napaupaton. Hari Senin tanggal 10 April 2020, pesta paduahon parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, ari haheheon ni Tuhan Yesus, patupaon ni huriatta do ibadah masuk pukul 10 sia wib dohot live streaming. Paduan suara namarkor ima ama huria paropuan NHKBP disosoi ma tusude ruas ni HKBP Sutoyo asaro madohoti ibadah pesta paduahoni. Songonima sunggul-sunggul dihita sadarion. Marid di mahita jala taparadi marohatta pasahaton pilihan na perjulu 2 kantong. Tinggal kau sudi asak ni rohani
Tameni di batana sumurung sian saduhutna roha. Ima na mangaramoti ate-ate. Dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di bata mamakulingi hita ima di perningotan di hamamati ni Yesus Kristus. Tersurat di Heber bidu 5 ayat 1 ayat 10 atau Ibrani pasal 5 ayat 7 sampai 10. Songonoma tersurat di sih. Tagajol maibana dipilih dua kapangiduanna dohot elehelikna mardongan angguk bulun dohot ilu-ilu tunabui paluahonibana sian hamatean. Jadi ditangihod do ibana gabe malua sian hatahutoni. Ayatik peanaki ibana diguruhod do pangoluyom marhiti-hiti sian natinaon nai. Jala dung ripas gabe si horhon haluaon saliling-liling na do ibana disudina mangului ibana. Diguari de batado ibana situani malim mangihuton horong ni si Melki Sedek ima sahakna. Nagabe topik ni pestata sadarion Yesus Kristus sibuan haluaon saliling-liling na. Dihamuak kadongan sa persyaon di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Ulaon hamalimon ataupun imam merupakan sebuah jabatan strategis di tonga-tonga ni masyarakat Yahudi manang halak Israel. Mamukaon nang sian padan narubi. Alasada malim ataupun imam adalah pemimpin tertinggi ni pakka porsion nesida di debata. Jalan da berlaku do nang dinesida na niguaran na teokrasi di mana Tuhan memimpin melalui para imam na dipabakit di tonga-tonga ni bangsa nasida. Ulau niaka jabatan hamalimon diguari dui gabi pengantara gabi perhitian manang somal diguari nagabi mediator antara umat dengan Tuhan. Asamolo di pada narubi saat tu zaman ni Yesus saluhut ikon marhite siam malim do. Pertangyangon ibadah dohot per ragam niak kasipatu pon nasida lumubi pasahat akka pilihan situtungon nakpe pilihan madok mauliate. Napaduahon malim ikum paulahon pilihan perdamaian hasesan di dosa. Mulu mulai siap pada narubi satu zaman ni Yesus. Dang bui secara pribadi jol marotu julu ni debata lau pase sahod dosana. Akan selalu melalui imam manang malim do marhite na pasahaton pilihan situtungon diguari mei pilihan ataupun persembahan perdamaian antara umat dengan Tuhannya. Na petuluhon diguari donesida ima menukun lomon ni rohani debata. Atau akan selalu bertanya pada Tuhan melalui dua-duanya. Apa yang mau dilakukan dan kebijakan-kebijakan apa yang harus dilakukan oleh seorang imam.
Ima molo namasa mulai siap pada narubi saat tu zaman ni Tuhan Yesus. Alani marhite haroroni Yesus tu tonga-tonga ni portibion hamalimoni keimaman itu disempurnakan oleh Yesus. Dipasikop oleh Tuhan Yesus. Jala diguari donang Yesus yang adalah imam yang sempurna nina. Dialah malim naripas nasikop memenuhi. Alaniaha alana molo malim na pinabakit natagobar hon nakingan dang malim na sempurna na sida. Alaniaha nakpe na sida na pasaha pilihan situtungon lau manopoti dosa alai halaki pihak kamalim juga adalah orang berdosa. Tonggo perdosa na sida. Aliangku Yesus dang mardosa. Disitulah letak kesempurnaan keimaman Yesus itu sendiri. Paduahon pilihan na dipasahat akamalim atau para imam ima marhiti mudar ni biru-biru itu tidak mampu untuk mengampuni manang manesa dosa ni manangi sepe. Alaina mampu manesa dosa ni hajol maun adalah darah Kristus yang ditumpahkan di kayu salib. Ido sada bukti kesempurnaan ni hamalimon ni Yesus. Buasa ditaringoti surat Heberoni. Nah di pasaha dogar nama Heber, Ibrani. Perbangson awal na halak Israel diguari do halaki halak Heber manang halak Ibrani. Imak halak Kristen namar harora si Yahudi. Ngagudang nasida nang manibil manadikon hapor siaw ni songon halak Kristen nang majalo sebelum na Kristus Yesus gabi Tuhan na. Alani di patorang surat Heberom matu nasida asa dingok nasida bahwa imam yang sempurna hanyalah Yesus. Manang buido honon dangadok keluaon di luar nih Tuhan Yesus. Ini yang menjadi sebuah kepastian di pasahat surat Heberon tuaka nama jalo dohot na majahasa. Alani di hamuak kadonga sa porsiaon di bagasa Kristus Yesus Tuhatta. Di perningotan di hamamati ni Tuhan Yesus. Sadarion tetudak tersirak kita dari apa yang disebut dengan salib Kristus. Perningotan non tak sekedar sebuah seremoni, ritual belaka. Alai naing taida do pangatusian no bagas marhite parsaurata di bagasan sadarion di sedok ala Kristen nadong di portibion. Ahado lapatan ni silangi tungulukku. Ahado lapatan ni silangi dihita. Ahado naneng dohonon ni silang ni Kristus disudia kana porsea di ibana. Marhiti siya ni mahitan weng dipaingot hatan itu hatta. Parjulo salib adalah sebuah simbol dari ketaatan kepada Tuhan. Buasa taduhi didok nakingan diturpuk tahun di ayat walu ayatik pe anaki ibana di guru hoddo panguluyon marhiti sian natinaon nai nak pe anak ni debata ibana dan bahkan dia adalah Tuhan ale di guru hoddo panguluyon anak sasada imana mulu dihita hajol maun anak sasada bui mana yang bermanja-manja. Kira-kira begitu. Hirana bui memana nyandang apalah terlalu taat. Manang bui doi mana sasitonga menghadirkan dirinya di dalam posisi yang sangat istimewa. Asadak pola adong di mana namargoar
panguluyon manang hauduhon ataupun ketaatan sebagai anak Allah. Alai marhiti setrupukon naneng dipaingok do bahwa sebagaimana Kristus taat nang roi bana sian hasangaponna tuhaleaon gabejol maibana dan menderita mengadupi nang nasaragam ni haleau pe di tonga-tonga ni portibion. Alai tong do diguruhon ketaatan. Maka salib mau mengatakan kepada kita sekarang adalah simbol ketaatan dari orang-orang percaya. Nia huduk jamita di menang napi genak salpu. Hanya satu kata kunci dari semua isi Alkitab. Hanya satu kata. Ahamai. Taat. Nak petaboto pazozorhom mulai sian sada Musa atau Kejadian sampai Wahyu pangukapon. Tanpa ada ketaatan tidak ada artinya. Nak petadokon saya orang Kristen yang terbaik dan terhebat dan paling religius. Tapi tanpa sebuah ketaatan tidak memiliki arti apa-apa. Maka melalui nats ini mau digambarkan tentang ketaatan. Molo di Kristen Koptik ngamar pusat di negara Mesir, nuaing saat tu nuaing. Sada halak nong makatidak ku kaporsiaon atau angkat sidi akan ditato tubuhnya, mungkin tangannya dengan salib. Mau menggambarkan bahwa kamu harus menjadi Kristen yang taat. Aliang gue dihita dang apa songoni. Di dia dotit rikot ketaatan nih. Naing gorga di rohatta terukir dalam hati kita. Ketika kita melihat salib dan bangga dengan salib, unang lupa hita itu bukan aksesoris. Molo taga tukos salib di Jabuta, tak pakai perhiasan dengan harga mahal berpuluh-puluh juta mungkin ratusan juta dengan salib. Jangan lupa, itu bukan semata hanya sebuah aksesoris. Tapi itu mau berkata, aku adalah orang yang taat dengan Yesusku yang tersalib dan menderita itu. Gimana para julu? Paduahon. Salib melambangkan kesetiaan. Melonaking ketaatan, hauduhon, panguluyon. Ini kesetiaan. Sebagaimana Yesus juga setia di tengah penderitaan. Nakpe ikom manaon napor sukibana, alehok di mana setia. Molo alani sesuatu yang dapat diraih. Kita katakanlah ada hadiah. Sehingga kita menjadi orang setia, itu biasa-biasa saja. Atau boleh kita katakan itu hanya bersifat manusiawi. Ale molo mampu do hita nang songon halak napor seata dok. Aku setia kepada Yesus. Walaupun ada penderitaan ataupun ada masalah dalam kehidupanku. Tapi aku adalah pengikut Yesus yang tetap setia. Nasujadi manibilau. Nasujadi tadi konokku Tuhanku. Walaupun aku jatuh cinta dengan orang yang tidak seiman dengan aku. Tapi tidak otomatis aku akan tinggalkan Tuhanku. Ibu di nuaing ate. Alani dewa amur nuaing atong. Merajalela dui. Pelagi akan apa so. Melarong akan apa sih so nate. Penjunjung tinggi Dewi Cinta gitu ya. Alani tormago mahasetiamu. Padahal ceritamu aku cinta padamu. Tapi aku tidak akan setia dengan Tuhanku. Itu kontroversi. Ya, bertolak belakang. Kesetiaan nah dia dupan. Di tengah tekanan, di tengah penderitaan. Yesus menggambarkan melalui salibnya. Dia tetap setia. Lapatan na, ay nasubuhi do Yesus mengelak sa sitong nga siya penderitaan bisa. Ketika dia juga berdoa di Getsemane sebelum dia ditangkap. Ahatang yang ni Yesus. Molo tarbain dengan memegang cawan.
buat ma panginuanon. Lapatan na pelua mau siap penderitanon, pelua mau siap persoalanon. Namun Yesus tetap mengatakan alai dada lomone rohaku ikon lomone roham. Harus kehendak Tuhan yang harus terjadi. Itu yang kedua yang mau dia artikan oleh salib Kristus di perningotan di hamamatin itu hatta Yesus di kita. Nah patuluhon salib mau menjawab kita dan mengatakan bahwa salib adalah sebuah simbol dari pengampunan. Alani silang ni Kristus do ubena adong pengampunan hasesani dosa. Neng jakonot tamen nomor hiti ulau nebedia di ujungnya ibadah tahun. Dan kenapa kita katakan bahwa salib itu adalah simbol dari sebuah pengampunan? Apa yang terjadi di salib itu? Ketika Yesus sudah harus menderita, ketika Yesus disalibkan, ahama hatani Yesus taringot tuaka nama parsilakko nibana. Dang didok Yesus, Tuhan balot cema mohok ni rohakku tuak kahalakon nama persilakko nau. Atau bumi hanguskanlah mereka ini semua daun. Tapi Yesus mengatakan aliamang merpemueti maroham mengidenesida. Aidang dibotonesida nabi nainai. Pengampunan yang luar biasa. Walaupun dia harus mengalami penderitaan itu. Dan pengampunan itulah yang hadir bagi kita sekarang. Alani silang nih Kristus. Anggo bisa naik kisah yang terjadi di salib itu sendiri. Ima dongan nana tarsilang di siamunai. Dia mengaku ayang guru uhum natu hitau natong uhum napatut don. Ninna Maradup pun na dihabirang nai, alana menyangkal na dihabirang nai, dia merasa benar, seakan-akan dia tidak salah, seakan-akan dia tidak harus menghadapi, karena mereka adalah penjahat kelas kakap. Ahadu alus ni Yesus di mana? Ingok ma, sadariod dohorap doho tahu, di paradiso. Pengampunan yang luar biasa. Salib itu memberi arti, ada pengampunan untuk kita. Tusudi hita, tusudi pangalau siota. Tapi harus seperti yang dilakukan oleh orang yang disalibkan di sebelah kanannya. Diakui do di ujung ningoluna, pardosa di mana, parjahat di mana. Ingat pintu Tuhan tetap terbuka kapanpun, sepanjang setiap orang sadar akan dosa dan kesalahannya. Nah paupatoma, salib adalah kemuliaan. Hamuliau di hita, alaniaha. Mulai sia jolma na parjului ngamago hamuliau ni jolma ala ngamada betu dosa. Alani silang ni Kristus do muse pabakitok kita. Pahehe hita. Asa gabi mengulu hita di hamuliau ni debata. Songon jolma na parjului di toppa debata siadam do cihawa di bagasak kamuliaun. Gabi marmulia hita jolma. Gabi sangap hita jolma. Dang be di gongkoman ni sibulis sita manak kahulumuk kita. Alainung nga mangulu hita di bagasan hatiuron ima hamuliaun natajalo silang ni Kristus. Na parpudi ma. Salib adalah keselamatan haluaun. Yesus madok di Yohanes 14 ayat nomor audo delani doho tasitonga doho tanguluan danga dong nasaha tuamai iya somarhiti sianau. Artinya hanya di dalam Yesus melalui salibnya ada keselamatan. Odo mangade hujjaminat tuhita. Danga dong ajaran keyakinan yang lain agama manapun yang memberi jaminan keselamatan selain daripada salib Yesus itu adalah keselamatan bagi umat yang percaya. Amin. Martang yang mahita. Ima tutua di Tuhan. Mulia tema di hatam. Napa ngotok kami. Di parningotan.
Di hamamaten anakmu Yesus Kristus Tuhan nami di hau pinar silangi. Asa marhiti parningotanot Tuhan di paingot kami itu asa marpanguluyok kami marhauduhok kami tuho ari Tuhan. Jala gabi totong di bagasan hasatiaon. Nak pesipata Tuhan rodo akka paru kilo ni rodo akka na mangarsahi hami na mabubani roha pikiran nami. Alai Tuhan ikos satia dohami di guarmu, kosatia dohami diho. Jalanaing ma hanguluhonon nami ali Tuhan. Ia silang mi ima hasesani dosa nami. Namar pamuati totong roham dia kahahurangan dohot hagalion nami. Alani Roma hami marsob batu julum ali Tuhan. Mangalopit tangan nami tutoru ni silang mi. Ay marhiti ido taruli hami di hasesan ni dosa. Jalanunga musea ali Tuhan dibuko hami Tuhan muliaon nami. Songop panopam di jolma na parjului. Alanunga di bagasa dosa sudi hami. Alegebe marmulia hami alani pakkokopomu. Alino balga Tuhan nadilioko Tuhami ima taruli haluao ma hajol maon portidion alani silang mi alani pakokopomi alani ali Tuhan pasu-pasu hatam pahoton patuguhon roha haporsion nami mei lau mangihut toko di ngulu nami. Kola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangyak kami tuho. Amin. Di nama redde hita lausta pasaha ma piliata tujudo. Jesus,
Amuak kadongan saha porsiaon, sonari masuk mahita tu ulaon nahohom. Paihut-ihut si taonon ni tuhatai di duluk Golgata humok kopita pardosa. Alani tapahibul jala tapauduk marohata paihut-ihut si taonon ni tuhatai. Mared de mahita sian bukit de nomor 76 ayat sada. Natamado biru-biru noktar bunui majalo hagugod dohot hamoraon dohot apistaran dohot sahala dohot hamuliateon hasangapon dohot puji-pujian. Amin. Tungi si manuaing porsea di jami tanami. Jala tangan di Jahoba tungi si manauk tumadasa. Ai si burde bana tubu songot tubur dia dopan ni bohina. Jala songot tunasian tano nama hiang. Dangadok kinauli ni rupana manang hamuliauna Yehuda hami bana dangadong rupana ubai si halom honot to ni bana. Dideai jala di pasiding jolma do ibana bawa na somal mangai pardangola dohot sahit ibana. Pola ditabuni hokalak buhina maradok pun ibana. Dibai leana jadi dak pola hurajumi hami bana. Tongod doa kasahita di sungi bana jala akka pardangolat tadi porsan. Ala yang gorohat tamadok debatado mamicang mamukul dohot pasi palibana. HP ala ni pangalau siyotta ibana tertulang binahin ni haja hatotta ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitien ni hasonangatta jala binahin ni bugang na madum itahilala. Duhut dohita lilu songo biru-biru ganup masih todong dalam nabi. Ale hajahaton nihita sunina di honahot Jahoba tu ibana. Di pasipal pe ibana. Say manaud-naud doanggo ibana. Dang manang makulik pamanganna. Songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradok pojolma si gusting ibana.
tung naso dibuka do pamangan. Mared de mahita. Sian ladangna manugi honimana di sorona sida masahalak imasi Simon sian kerene do guarna tiba nama di paporsatton hau pinar silangi pehuti hu Jesus manghiton ibana torop halak nang akka buru-buru nama nangisi jala mangedung ibana jadi di do pakot Jesus mana sida ni nama hamu akka boru Jerusalem unang mau tatangisi hamu dirimu na doh anak komu nama aina Roma ka ari sugut dohonon nama disi martua makana hol akaina nasoduk tubuan jalan nasoduk panarusan disima pukau ni halak madok tua kaduluk tinggangi mahami doho tua kator hukupi hami ai molo songono pa benan nasida tuhau narata ahamat agamo masa tuhau nong masak alai ditogi hoddope dua halak nari parjahat si pamateon rap doho tibana asaduk sahak nasida tu dulu namar guar partakurahan di parsilakkom maibana di sirap dohot akka parjahati nasada tu siamunna nasada nari tu habirangna jadi diduk Jesus ma ali amang marpamuate marohammi dan nasida aidang di boto nasida nabi nain nasidai lamar bagi ulosna majuput nasinura manasida alai di surat silatus masada buah-buah di palohok me itu hawi oddo hatana Jesus halak Nasaret raja ni Yahudi jadi torok majahudi nama jaha buah-buai ai jonok do hutai hapa jalan ni Jesus jala tersurat dui di hata Hibir di hata Rum doh di hata Junani dungi didok situani akka Yahudi ma tu silatus unak surati raja ni Yahudi alaina ni dok meimanian audo raja ni Yahudi dungi dia lusi silatus ma nahu surati nok sinurak dui mared de mahita dilea-lea akana memulusi do ibana akana peleng-eleng ulu nama dok ho nama ngalohai joroi jalan apa jongjokot sa di bagasat teluari palua dirim molo na tutuho anak ni debata ni jurma hosian hau pinar silangi sumat tu sido pangaliain yak kasituan ni malim si boto surat dohot situan ni bangsoi ai didok be ia nasing di palua dirina sotar paluas
raja ni Israel do ibana atong mijur maibana sian hau pinor silangi asa porsea hami di bana naong dihaposi di bata atong ima peluahon ibanan waeng molo nalo morohana ainin nado anak ni di bata doau lasongonido pangaliai ni panamuni narap di parsilakko do hotibana ai ada Kristus iho pedua madirim nak kami atong alai dia lusi dong anak ibana dipicang mak ninna mak dang dihabiari ho HP di bata atik perap hona uhupita uhum nati gordo natu hita aita jalo do upani pabahenata alayang goibana dang adong diula nasoture laos ninna mak oh Jesus ingo tau ia duk sahat to tuhara jaumi gabini na Jesus mamandok ibana situ tudo hatakot tuho sedario doho rap doho tau di paradiso aleola ni hosniari ro di pukul tolu holom masa dok tanoi ale tar di pukul tolu di pangyar Jesus ma suarana diangguk koma ali debatakku buasa tung tadi konom wow alayu bigi nina nadibe si anaka na jongjong disi na maju sieli adui jadi dung di boto Jesus nong marujung saluhu na asa jupang natar surati nin nama mau asau jadi adong ma disi isian ni tuak na asom jadi dibutongin nasida malimut tu bagas tuak nasomi di palohok mai tu sada tolong lau manurduk kot tu pamanganna jadi dung di jalo Jesus na asomi nin nama nunga marujung dungi di poduk mauluna pasahat totodina dungi marsuara na gugu ma Jesus nin nama amang tu bagasat tangammu ma kupasahat todikku jadi dung didohi tosma hosana tapahohom marohatta martangiang di bagasar rohatta bi jongjong mahita saluhuna
Laos dinasatok kini mariba mahire-hire na di bagas joro siya gijang roditoru. Dungi humuttal matanoi mariga maduhot akka batu mamak. Mukka makatanoman dungi hehe madaging ni torp na badia akka namudum disi. Gabi ruar mana sida siya nakatanomani. Jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhuta na badiai. Di patarida hon nasida tu torop halak. Alay dung di ida iduk ni soldadui. Rapdo hotak kadonganna. Na jumaga Jesus. Lalu iro dia kana masai mabiar si tutu mana sida nin nama. Tutudo on anak ni dia bata. Jadi sudina toropi namar luhut mainondur. Masih topuk adorana. Marnida nama say laos mulak ma. Ada dong madisi torop buru-buru. Nama natap-natap madau-dau. Imak kanaong manghihuto Jesus ya Galilea pature-ture honibana. Ala tongon ari parhubasan ni pesta na balga. Naing mangunang di hau pinor silang akabakke ni akka di hari sabat. Ala ni dipangido akka Jahudi matu silatus. Asa disuruh na mga rosak hai na sida jala di paijur. Gabe Roma akka soldaduri di rosak ma hai ni na parjului. Songonido dongan narap tersilang doho Jesus. Aleduk sahak na sida tu Jesus di idama nok sanga mati bana. Gabe dang di rosak be hai na. Alay ditulak ko sada siya nakasoldadwima muddi-mundina tu adora ni Jesus. Jadi manigor puas masya ni mudar mardongan aik. Namar ni dal saido namakati dakoni. Jala sitong do nahina tidak konai. Ibana do boto sitong na nidok nai. Asang giat dohot hamu persea. Ay nama sadui asa jupang natar surati nama dok. Dang jadi ponggolon holi-holina. Duk salpui dipangido si Joseph nasian Arimatea matusilatus paijuron na bakki ni Jesus sisian ni Jesus do ibana alai marsibuni do alani biarna mida halak Jahudi jadi diuli silatus mai dungi Roma ibana di paijur ma bakkena alai Roma nang sini kumdimus imanang Roma nopot Jesus borngi-borngin na julu dibuam mamir namar songar namar saur alui arga 100 sati. Dungi dibuat nasida mabaki ni Jesus dibaluti ma tu dagangan rap dohok na hucusi mangihuton adat pananomon ni Jahudi. Alayadong ma namar donokon hapa jalan nai sada porlak. Jala di bagasa porlaki adong sada tanoman nai baru. Nasodung hapiahan ni manangi sidope. Asa tu sinama dipiakon nasida Jesus. Siala ari parhobasan ni Yahudi ay jonok do tanomani ima sahakna mared de mahita. Itu hatang di hari perningotan hama mati ni Tuhan Yesus sadarion udutat tama tu ulaun nabadia obat tu natinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasisianna adorang so ditakku pibana ulaun nabadia ima perningotan tu Tuhan Yesus Kristus tadda hasesani dosa dohot padan nai baru taringok Tuhan nguluan nasora suda mared de mahita.
Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha ima mangaramoti ati muna doho roha muna marhiti Kristus Jesus. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata para siohan sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot tami na pungudison. Adorak kupangak kami an non perpadanan na badiyay. Lehom matod di purbadia tu ganup hami asa ditubuhok kaporsyaon na mangulu di hami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pergugui mahami macuadahud diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhok kaporsyaon na mangului. Seitaiti rohanami asa lam malunguk kami tu banua gijang. Asa say masihol kami paimaimahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan pinarhamaul ni debata ita sakap nuaing mangaton perpadanan debediain. Di bahini tatibang majumulu manang natau kita marulaw na badia asa unak konauhum manangisi siyak kitaon. Ay holan nauduk roha jalan na manol soli rohana ala ni pabainan na nasoture jalan na manopoti dusana. Jalan na porsea di hasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton perpadanan na badiyay. Alayak ka na roho marulaw na badiya unang video lusi bulis unang bedidak dati mardusa. Tuk padaw hamu marohamu na siya ni. Tunggo tapok kamu mahosom doho latini roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus. Nong mate jala nong mulak mangulu humoko pamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di bahini tatak kasih majolo rohat tabi jala alusihamu suku-cukunon jongjong mahita saluhuna. Na parjulu di parhatuturhamdo halak pardo sahosiak katutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatuturham dokma olo. Namarsak doroham ala dusami jala dipangi doroham naing madua hon waik syad dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoo panguluho pardosa. Ibana nong mate dohuk mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu roham dokma olo. Olo doho manggotapos si roham latini roha doho tosom ni roha. Akup ni. Olo doho mardinggat doho talak na mangarasahi ho. Jalan olo doho manesa dusa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sudi dusam. Molo songon ni roham dokma olo. Atong tapo dukbe marohata. Jala tatopo tima dosata. Ihutok kamu matang yang di bagasar rohamu nabi. Ali Tuhan di batama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gurang dohami. Ay jujut tulaw si hami patikmu. Tamado honaw hummu hami nuaing dohot sugut. Molo balot sonommu tuhami hobbar tu pabainan nami i. Ale-ala ni gurang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokopami. Ala ni ubay na hupami mangido tuho. Asi maroham dihami, say jalo mahami, say sesa masudido sanami. Jalali hotod di probadia tuhami, asa margugu hami mangalo nasa dusa doho mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tano oddo pihami. Amin. Atong hamuak ka naman opoti dosa muna jala na mauwas di asini rohani di bata. Say saha matuhamu nahi na porsyaw muna. Mangasahon Tuhan Yesus do hudok tuhamu pos marohamu nung ngasesa saluhud do samuna marhide-hide guarni de bata ama dohot anak dohot todi parbadia. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo say roma harajawmu say sao malomo ni roham di banua tongoso na di banua gijang lehon matuhami sadero kanguduan siapari. Si sama dusa nami songop panesanami di dusa ni dongan namar dusa tuhami.
Unak kami tu gihot tu pangujunan, balua mahamisian pangago. Ay horo na punah harajaon, dohot tagugun, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Udul mahita, laos marede. Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus ma sagu-sagu bornginai uju tarjehi bana didokma moliati dungi di ponggoli mai di parleho ma tuaka sisianna uhu manidok jalo hamuma jala pangam ma dagiku di nanilehon tuhamatean humokopamu baik kamu ma songoni bain parningotamuna diau. Jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didokma mauliate dungi didokma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru mau marhite hite mudarhu nani usehon humoko pamu bahen hasesani dosa saebek kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Amin. Atong Roma hamu nungaradi sudi ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Parjuluma anon sian parhaladu dor nama kubasi. Pabotohono nami tuhita sabarisan 10 halak. Jala naso makatidak kokapor siaw dope hok manasida hudul di ingananna dak polaro tujulu majaloroti. Mari di mahita.
Idok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Dude hamu manginum siang. Budar budoi. Dan sehon kumokok pamu. Bahkan hasisaan itu samu. Idok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Dude hamu manginum siang. Budar budoi. Idok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Dude hamu manginum siang. Budar budoi. Idok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Dude hamu manginum siang. Budar budoi. Idok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma. Dude hamu manginum siang. Budar budoi.
Não sai
Mare de mahita sia buket de nomor sia laos jongjong mahita salihukna. Tuhan di batali todikku jalan asa rohakku di bagasa memuji warna nabadiai. Puji ma Tuhan di batali todikku jalan unak tu kalupahod dingkan di basana sudina. Ibana do manesa do sam sudina jala ibana pamalu makasahi musudina. Ibana palua hokko samsian hamagoan. Jala dilehot tu hodingkan basa do hotasin roha. Para si roha jala pardingkan basa do Tuhan di bata. Labak tarimas jala para si roha gudang. Dang di bait tu hita na hobbar tu dosata jalang di balocot tu hita na hobbar tu hajahatotta. Songo nasi ni rohani amama tu akan akon na do. Asi ni rohani Tuhan di bata di akan amak ya biari bana. Nungatakas di batu di bata holong na tu hita dinamati Kristus sumoko pita uju pardosa do hita. Atong dalam madua mahitan waik siar rimas. Dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai di baini. Sai pujion di pamangakku dohok rohakku dohok nasa pabahenakku do Tuhan de bata. Olat nion rodi saliling ni liling na. Amin tatang yakom ma piliata. Ali di bata manamin di benua gijang hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na malutus. Upasat tami masian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami. Gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin di benua gijang say pinarbadia magwarmu. Say roma harajaumu. Say sao malomo ni roham di benua tangosongon di benua gijang. Leo matuhami sedero kangulo siapari. Say sama dosa nami. Songopannya sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho.
Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana bidaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasarkon madamena tutodim. Amin. Amin. Mulia tema di Tuhatta na mga luas sita memuji ibana di pernengotan ari hamamate ni anak na Jesus Kristus. Mulia tinang dihita sa luhut na namad dohoti ibadahon, dohot denggan, song ni dohot akadongan namad dohoti acaron melalui live streaming. Pasahaton nami tong tabi tutongatongata, parhorasam madihita sa luhut na Tuhan Yesus memberkati. Shalom. I know the tabus Jesus.